Республикӑра культура наци проектне пуҫарса янӑранпа пурӗ 17 библиотека юсаса ҫӗнетнӗ. Кӑҫалхи раштав уйӑхӗччен вара Шупашкарта вунсаккӑрмӗшне уҫма палӑртаҫҫӗ. Комсомольски тӑрӑхӗнче пурӑнакансем патне те ку савӑнӑҫ ҫитрӗ. Унта республикӑри пӗрремӗш этнобиблиотека хута кайрӗ. Ҫӗнӗ вулавӑш ку тӑрӑхра пурӑнакансене мӗнпе илӗртни пирки Оксана Верликова каласа парать. Этнобиблиотека Каҫал тӑрӑхӗнче пӗрле килӗштерсе пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннисене вӗсен культурипе йӑли-йӗркине пӗтӗҫтерекен вырӑн пулӗ. Ӑна юсаса ҫӗнетме федераци бюджетӗнчен 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак укҫапа ҫуртӑн сӑн-сӑпатне палламалла мар улӑштарнӑ. Кӗнекесемпе сӗтел-пукан, компьютерсемпе интерактивлӑ техника туяннӑ. Ҫӗнелсе капӑрланнӑ учрежденипе уява килнӗ хӑнасем паллашрӗҫ. Малашне вӑл тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсен чи юратнӑ вырӑнӗ пуласса шаннине каларӗҫ. Эпӗ вара питӗ юрататӑп чӑваш литературине. Чи юратнӑ ман писатель Юхма Мишши тата Константин Васильевич Иванов Нарспи. Хам та Нарспи ятлӑ хӗрача эпӗ. Библиотека вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли центр пулса тӑрӗ. Кунта тӗрлӗ лаптӑк йӗркеленӗ. Вулав залӗ вӗренекенсем валли уйрӑм аудиторисем, пултарулӑха аталантармалли кӗтессем тата ытти те. Вулавӑшра тӗрлӗ кружок, ӑсталӑх сехечӗсем ирттерме пулать. Этнопа ҫыхӑннӑ япаласем пирӗн, пирӗн пур выставка площадки, мини-галерея «Радуга культур». Унта эпир тӗрлӗрен выставкӑсем ирттерӗпӗр. Пирӗн художниксем пур, пирӗн ачасем пур, ӳкерме юратакан ачасем. Ҫавӑн пекех эпир этнобиблиотека тунӑ чухне пӗр эмблема туса хатӗрлерӗмӗр. Вӑл пирӗн кӗнӗ ҫӗртре. Унта пирӗн чӑваш, вырӑс, тутар узорӗсене, эрешӗсене усӑ курса эмблема хатӗрлерӗмӗр. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫамрӑксен зонинче те тӗрлӗрен мероприятисем иртӗҫ. Ҫавӑн пекех пирӗн ӑстасем нумай Комсомольски муниципаллӑ округӗнче. Ҫак ӑстасен ӑсталӑхне аталантарас тесе чӑвашсене, вырӑссене, тутарсене кунта мастер-классем иртӗҫ, мероприятисем иртӗҫ. Библиотека фончӗ те ҫулран-ҫул пуянланса пырать. Пурӗ кунта 24 пине яхӑн кӗнеке упранать. Хальхинче ҫӳлӗксем ҫинче 2000 ытла ҫӗнӗ, кӑсӑклӑ, хальхи йышши издани вырӑн тупнӑ. Вӗсен йышӗнче чӑваш тата тутар чӗлхипе ҫырнисем нумай пулни те савӑнтарать. Кӗнеке тӗнчипе туслӑ ҫынсемшӗн вулавӑш чӑн-чӑн ырлӑх пулса тӑнӑ. Библиотекӑра эпӗ 34 ҫул ӗҫлерӗм. Ытларах эп чӑваш писателӗсен кӗнекисене вулама юрататтӑмччӗ. И халӗ те вулатӑп вӗсене. Хӗллехи вӑхӑтра яланах вулатӑп. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑхӑчӗ питех ҫук. Хӗллехи вӑхӑтра вулатпӑр. Ҫакӑн пек библиотекӑсем хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ вӗсем. Эпир ҫак хамӑр тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем, тутарсем, вырӑссем питӗ килӗштерсе пурӑнатпӑр. Малашне те ҫакӑн пек библиотекӑна пурте ҫӳремелле пулччӑр, кӗнекесем илсе вуламалла пулччӑр, информаци хатӗрӗсемпе усӑ курмалла пулччӑр. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫитес ҫулта юсаса ҫӗнетнӗ хальхи ӑру вулавӑшӗсем Чӑваш Енри кашни муниципалитетра пулмалла. Ҫӗнелекен библиотекӑсен вӗсен кашни хӑйӗн проектпа уҫӑлать. Сӑмахран каласассӑн пирӗн Патӑрьелте эпир июнь уйӑхӗнче уҫрӑмӑр ача-пӑча библиотекине уҫрӑмӑр. Муркаш районӗнче те ҫӗнӗ библиотека уҫрӑмӑр ачасем валли. Ҫӗнӗ хулара эпир библиотека семейного чтения тетпӗр библиотекӑна. Комсомольски районра вара ку библиотека этнобиблиотека. Мӗншӗн тесен ку районра тӗрлӗ нациллӗ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Чӑвашсем, тутарсем, вырӑссем. Ҫавна пула ҫак библиотекӑна уҫма кӗнекисене те виҫӗ чӗлхепе илнӗ, майсене те кашни наци валли эпир хатӗрленӗ. Вулавӑша таврари ялсенчен те ҫӳреҫҫӗ. Халӗ вара тата ытларах ҫынна пӗтӗҫтерекен вырӑн пуласса шанаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Ачасем чӑваш кӗнекисене вулама кӑмӑлланине, кунта йӗркелекен тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа кӑмӑлласа хутшӑннине палӑртрӗҫ. Эпӗ чӑвашла кӗнекесем вулама юрататӑп. Нумайӑшӗ эпӗ чӑваш тӗррисене пӑхатӑп. Хальлӗхе эпӗ кӗнеке вырӑсли вулатӑп. Ломоносов ҫырнӑ кӗнекене. Мана ку библиотека питӗ кӑмӑла каять. Вӑл питӗ чаплӑ, унта нумай кӗнекесем. Эпӗ кунта малашне те ҫӳреме пуҫлатӑп. Кунта питӗ интереслӗ кӗнекесем те пур, юратнӑ писательсен те. Малашне ку библиотекӑри мастер-класа эпӗ ҫӳреме шутлатӑп. Кунта пире тӗрлӗ тӗрӗсем тӗрлеме кӑтартаҫ тата ытти халӑхсен алӑ ӗҫӗсене. Чӑнах та библиотекӑра малашне тӗрӗ пултарулӑхне вӗрентекен ӑсталӑх урокӗсем йӗркелес тӗллевлӗ. Ҫакӑ ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркипе ҫывӑхрах паллашма май парӗ. Ачасене юратнипе, вӗсемпе ӗҫлес килнипе ҫакӑн пек ытларах хамӑр чӑваш тӗррисене кӑтартас килчӗ пуль манӑн. Ҫакӑн пек библиотекӑсене килсе эпир ҫакӑн пек ҫӗнӗ библиотекӑсене килсе тата нумай ҫӗнӗлӗх илетпӗр. Ҫав ҫӗнӗлӗхсенче ҫак ҫӗнӗлӗхсене тата нумай ачасене парас килет. Кашни ҫакӑнти кӗнекесене тӗлӗнсе каймалла лайӑх кӗнекесем тесе шутлатӑп ҫакӑнта пӑхатӑп та. Кашни ӗлӗкхи тумран пуҫласа, тӗрӗрен пуҫласа кашни япалана кӑтартма пулать ачасене. Ҫӗнетнӗ вулавӑшра пӗлтерӗшлӗ мероприяти те ирттерме ӗлкӗрчӗҫ. Кунта республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Наталья Николаева ятарлӑ ҫар операцинчи салтаксен амӑшӗсемпе тата мӑшӑрӗсемпе тӗлпулу йӗркелерӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин.